Oración Padre Celestial y Dios Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Hoy me acerco a ti con un corazón confiado y rendido. Reconozco que tú eres Jehová Jireh, mi proveedor, el Dios que ve antes que yo vea y que prepara la respuesta antes que yo formule la petición. Aunque mis ojos naturales no contemplen la salida, aunque el panorama parezca incierto y las circunstancias intenten debilitar mi esperanza, decido afirmarme en tu palabra eterna, porque sé que tus promesas no cambian y que tú eres fiel para cumplir todo lo que has dicho. Señor, aumenta mi fe cuando la duda quiera susurrar temor. Fortalece mi espíritu cuando el cansancio me visite. Recuérdame que tú eres mi pastor y nada me faltará. Que así como alimentas a las aves del cielo y vistes los lirios del campo, también cuidas cada detalle de mi vida. Enséñame a descansar en tu provisión perfecta, a no afanarme por el mañana, porque cada día trae su propio cuidado, y tu gracia es suficiente para sostenerme. Que mi confianza no esté en lo visible, ni en mis recursos limitados, sino en tu poder infinito y en tu amor inagotable. En tiempos de escasez, sé mi abundancia. Cuando el aceite parezca escaso, multiplícalo. Cuando el pan parezca poco, bendícelo y hazlo suficiente. En medio del desierto, sé mi maná diario. En la tormenta, sé mi paz. En la incertidumbre, sé mi roca firme e inconmovible. Padre, guarda mi corazón de la ansiedad y del temor. Llénalo de la certeza de que tú nunca abandonas a tus hijos. Si la respuesta tarda, dame paciencia. Si el proceso es largo, dame perseverancia. Si la prueba es fuerte, dame fortaleza. Declaro que tú eres mi proveedor, mi ayudador, mi refugio y mi sustento. Declaro que ninguna necesidad quedará sin tu cuidado, porque tú suples conforme a tus riquezas en gloria. Hoy camino por fe y no por vista, con la convicción profunda de que Dios proveerá en el tiempo perfecto y de la manera perfecta. Recibo tu paz que sobrepasa todo entendimiento. Recibo tu dirección para administrar con sabiduría lo que me has dado. Recibo tu gracia para confiar sin reservas. Gracias, Señor, porque antes de que yo lo vea, tú ya lo hiciste posible. Antes de que yo lo entienda, tú ya lo ordenaste para mi bien. En el poderoso nombre de Jesús, amén.